Sam iti kikitakin isen mo kas mentay bitwen amang lawag to'y lubong ko mariknak launay kuno apa nagayat mo tasyang tay ayawen no pasunod to'y puso sentirem di ko na nusikan mapagtalkan inyari ko pa yen di ado papalasan nagkasistisya di kayan mo pagrewan maulbot mo kadi ni ayat katak ningan ni ayatan ang tagbiya yan kinaragsa banwain na timulod at tuma pinainas narigat apat taong mo na asintiren tapno di ang legtaan nutumteng ti panawe sinti ko na nusikan mapagtalkan inyari ko pa yen ti adua papalasan nagkastistisya di kayan mo pagraywan maulbot mo kadi ni ayat katak ningan ni ayatan ang tagbiyak yan kinaragsak panwayan na timulod at tuma pinainas narigat at